Montre-toi que je te dise les quatre vérités, aussi dures que ta peau. Elles la fendront et se répandront dans tout ton corps. Viens m'affronter sur tes hommes, comme tu le cries sur tous les toits. C'est toi donc, petit homme, qui crie ici. As-tu fini? Tais-toi, tiens-toi. Je suis venu t'aviser du sort qui vous attend, toi et tous ceux qui te ressemblent. Assez. Oses-tu prononcer des insanités à l'encontre de mon ethnie, de ma famille, de ma personne? Hein? Tu n'as rien vu encore, petit. Oh, à quelle sottise je suis en train d'assister. Il est temps pour moi de te mettre à ta place. C'est nous qui faisons la fierté de ce pays. Nous sommes l'ethnie noble et bénie. Nous sommes à la base de toutes les bonnes choses que connaît cette nation. Sans nous, ce pays ne vaut absolument rien. Ah, je vois. C'est parce que nous avions fermé les yeux et permis aux ethnies inférieures de lever la voix. Rectificatif, cher effronté. C'est vous, par contre, qui avez sémé de désordre en inculquant dans la tête des paisibles citoyens l'esprit de division, de haine et d'opposition. C'est vous qui profitez de la naïveté de vos concitoyens pour la seule satisfaction de vos intérêts personnels. Regardez ce que vous avez fait de ce peuple paisible. De par votre faute, les frères ne peuvent plus se regarder en face. Des barrières sont érigées entre peuples d'un même pays. Le don de l'excellence et des bonnes vertus n'est pas octroyé à tout le monde, je te rappelle. Oh, je vois. C'est par cette même vision malsaine que vous avez gangréné les valeurs sûres et profondes de notre administration. Sois de mon ennemi pour que je te mette à mes côtés. N'est-ce pas le mot d'ordre affiché sur vos cœurs, ignorant et rejetant les compétences de l'autre? Parce qu'ils ne partagent pas les mêmes valeurs ethniques et religieuses que vous. Parce qu'ils ne sont pas du même parti politique que vous. Nous sommes ce que nous sommes. En tout cas, nous ne renoncerons pas à la place qui est la nôtre dans ce pays. Quelle place est la vôtre dans ce pays? Quelle place est la toi, Vandali? Dis-moi où. Quelle est ta place? Et quelle place me revient? Qui a distribué les places? Et sur la base de quoi? Répondez-moi. Sur quels critères une ethnie de la Guinée se prévaut-elle supérieure aux autres? Et dans quel but invitons-nous nos parents à couper le pont avec les autres? Où est passé ce Sanakuya qui existait entre le Peul et le Malinké? Entre le Yakanké et le Peul? Entre le Soussou et le Forestier? Je connais le Soussou pour son hospitalité. Non, ne laissons pas la politique nous diviser. Ouri, dis-moi ce que tu serais devenu si la population de Kankan t'avait barré la route, t'empêchant de poursuivre tes études supérieures. Durant tes 4 années de formation, pourquoi tu mangeais fréquemment du thau, du kou kalaman et du sadigué? Hein? Tu parles bien le Manikakan. Mais c'est parce que tu as épousé une Manikamousso. Et toi, mon cher Vangadi, as-tu une idée de ce que tu commets comme infraction? C'est peu dire comme péché. Oh, que Dieu te pardonne. Repentis-toi et fais la paix avec tous ceux auxquels tu as fait du mal. Tu as servi en Guinée forestière. Le fils de ton voisin Nyako n'est-il pas ton homonyme? Nous avons besoin d'un peuple qui travaille ensemble pour chasser la faim et assurer l'autosuffisance alimentaire. Et non un peuple qui sème la terreur à la place des graines de riz, du maïs, du sorgho et du blé. Nous avons besoin d'un peuple qui s'entraide, qui accepte de vivre ensemble et de tout partager. Et non pas d'un peuple qui se morcelle en clan. Moi, Sia, j'ai envie de me promener, profiter des vagues de l'océan Atlantique. Tout comme le désir me tente de me retrouver au sommet du mont Gangan pour avoir une vue d'ensemble sur la ville des fruits et légumes de Mangakindi. Sur les belles plages de la Basse Guinée, je chante la paix. Moi, Gundoba Yabi, je veux passer le mois de décembre en Moyenne Guinée, au Fouta Yalon, profiter de la douceur de son climat et la beauté exceptionnelle de son paysage. Oui, le Fouta du Lépi, Fouta de l'Akiri Ekossan. Sur les plaines du Fouta, je veux chanter la paix. Oh, que j'aime le Amana, où se tiennent les fêtes traditionnelles de la mare. Sans oublier le Dundumba, la danse des hommes forts. La Guinée forestière avec ses masques et danses. Une culture aux mille couleurs. Les délicieuses bananes de la forêt. Les jolis motifs des pagnes forêts sacrées. Sur le toit du Monimba,
j'aimerais bien chanter la paix. Dans la savane de la Haute-Guinée, nous chantons la paix. Tout en aimant ces cultures, ces natures et ces vies, nous devons jurer le même amour les uns pour les autres. Guinéens, faisons la paix dans nos actes et dans nos cœurs. Réconcilions-nous. Fouri, pardonne-moi mon frère. Bangali, mon cœur souffre à nouveau et t'accueille avec amour. Pardonne-moi tantôt.